Warra niŋ ite mu doo ti nuŋ, i si fuyiroo ke. Aniŋ ko, Kunkuta nte bulu jaŋ. Niŋ i ye a je ntelu bota ɲoomiŋ, naata Kombo jaŋ, wo lem, samaa lem. Samaa le ye ali bayi naŋ. A ko. King FM 94.7, lamoraa be daa wo daa, biriŋ Kartong fo Koyena, ŋa ali tentu ka ali jayi melu ke la waatoo bee bula, niŋ ɲiŋ waatoo siita talaŋ 11 ka taa fo talaŋ 12. Mandinka kibaaroolu meŋ ye a loŋ ko a ka bo naŋ ntelu le bulu jaŋ, ŋa moolu fanaŋ tentu ka i jayi melu ye a loŋ ko i be Gambia banta la, i fanaŋ ka programoo ɲiŋ nooma WhatsApp groupoolu to, aniŋ YouTube channelolu to, taariŋ taariŋ. Bari ka a fo moolu ye doroŋ, meŋ ye a loŋ ko ate le ka news ɲiŋ dundi YouTube channeloo to, a be daa wo daa, ŋa a kalamuta ko a be Angleterre le, a si katakoo bee ke, Ibrahima Jara walla Lamin Saɲa, a ye moolu contact, ɲanta kuu doolu le bula la miiraŋ kiliŋ, ka a fo a ye wo ɲaama doroŋ. Luulu, niŋ n dalita, niŋ n naata n ka meŋ ke nuŋ first, n ka kibaaru kuŋ le dii ali la janniŋ n be duŋ na kibaaroolu kono. Bii duŋ, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroolu to. Lawyer to sue government, IEC over attestation. Lawyer doo bi jee, a ko a be mansakundaa niŋ IEC samba la kiitiyo la. Ɲiŋ attestationoo walla ɲiŋ seedeyaari kayitoo meŋ ye a loŋ ko alikaaloolu niŋ seefoolu ka a dii. Lawyer jumaa le mu ɲiŋ ti, muŋ ne mu a la daliiloo ti? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la GDC, i de, i ye i ɲaakuyaa baake, anduŋ i ye a kuwo bayi. I ko itelu de, itelu niŋ President Adama Barrow, i te coalitionoo form la walla i te deŋ na, puru ka ke parti kiliŋ ti, GDC ye wo bayi le de. Jumaa le diyaamuta i tooyaa la, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la, moo faalaa meŋ ye a loŋ ko a ye kudaa taa ka moo lippa fo a ye a faa, i ko saayiŋ de i ye a fintindi kiitiyo ɲaatiliŋo la le. Jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ a ye jumaa le faa, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la poliisoolu ye party agentsolu dandalaa, i ko i kana i daa bula voter registrationoo taamandiri ɲaa to bankoo kaŋ jaŋ. Poliisoolu la statementoo ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la PPP, i la ɲaatonkayaa problemoo meŋ bi jee, ko saayiŋ de, a ka munta kuwo ɲiŋ futata kiiti buŋo la le de. Kiitiyo laata ɲaadii, jumaa le ye a samba kiiti buŋo la, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la moo fula bi jee meŋ ye a loŋ ko i ye wolu fanaŋ fintindi kiitiyo ɲaatiliŋo la. I ko itelu le moo ti faŋ meŋ ye a loŋ ko i tafawuta, i denta ka musoo meŋ ye a loŋ ko sanji 22, i ye a forcé laaɲooyaa, anduŋ biriŋ i be a laaɲooyaa la faŋ, i ye a siirandi le. Jumaa ɲolu le mu ɲinnu ti, aniŋ i be kiiti buŋ jumaa le ɲaatiliŋo la, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Tallinding North la kansuloo, a maŋ kontaani de voter registrationoo bi taa kaŋ ɲaamiŋ a la tundoo la. Jumaa le mu ɲiŋ kansuloo ti, aniŋ muŋ ne mu ate la jikilatee kuwolu ti, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la, you will destabilize the country. A ko ali be Gambia la tenkuŋo maamandi la le de. Imam Kebu Camu ye dandalaaroo ke. A ko moolu mennu ka a fo ka Yaya Jammeh naafee, a ko ka Yaya Jammeh maa saayiŋ teŋ, wo be bankoo bula la mantooroo kono de. Muŋ ne mu Kebu la daliiloo ti, a ye wo fo mintoo le, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la dookuulaalu meŋ bi taa fo moo 44, wolu le Chinese company meŋ ye a loŋ ko wolu le be siloo dookuu kaŋ Basse, i ye i samba kiitiyo ɲaatiliŋo la de. Muŋ ne mu i la mantooroolu ti, walla muŋ ne mu i la daliiloo ti, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko, a te ke noo la, Lamin Bojang ye a fo, a ko UDP te electionoo win la bankoo kaŋ jaŋ. Jumaa le mu Lamin Bojang ti, aniŋ muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12, Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono doroŋ, ŋa taa NBR, daamiŋ ye a loŋ ko m be a commencé la Badibu Bani, daamiŋ ye a loŋ ko moo doolu bi jee maŋ kontaani de, ko maafaŋo la, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le ka mbuuroo naa fee naŋ jee walla mbuuru waafilaalu, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye mbuuroo daa lafaa le. A ye a tara nuŋ ko a seneyaata moolu ma, ko fariɲoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo be a ɲaama le walla a daa maŋ lafaa. Niŋ a tara nuŋ ko ŋa ɲiŋ soto line to, ŋa a dundi kibaaroo kono. I be a la King FM Radio 94.7. I tondi, aniŋ i be mintoo la saayiŋ teŋ? Nte mu Buba Jallow ti, m be Badibu Bani. Bani, i ye a fo wo maafaŋo la, mbuuroo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a daa lafaa le, ka a bondi dalasi 7 ka a samba dalasi 8. Ɲiŋ kumaasita waati jumaa la, aniŋ jumaa ɲolu le be a ke kaŋ? Maybe lookuŋ kiliŋ koomanto, mbuuru tiyoo meŋ ka bo naŋ Saaba, wo le ye a kumaasi de, i ka a fo a ye Bako. Haa, kabiriŋ mbuuroo naata, a ka a drop bitikoolu to 8 dalasis. Yeah. So moolu ye a complain, bitiki tiyoo meŋ faŋo be nte la, kabiriŋ nte ŋa wo ɲininkaa, wo ko a ye mbuuru jandilaa meŋ bi jaŋ, Lamin Konte, a ye wo ɲininkaa, wo ko a ye fariɲoo daa maŋ lafaa, fariɲoo faŋo daa salata 15 dalasis. Yeah. So saayiŋ teŋ m be wo le kono, aniŋ sulaa meŋ fanaŋ ka naa, kabiriŋ wo ye a moyi ko ɲiŋ ye a lafaa, wo fanaŋ ye a lafaa kunuŋ ko Monday. Okay. So, wo fanaŋ ye a la mbuuroo lafaa. So situation o be wo le ɲaama teŋ. So, fo ka mbuuroo ɲiŋ kabiriŋ i ye a daa lafaa, fo mbuuroo ɲiŋ na size, walla, miŋ ye a loŋ ko wo leŋ dalasi 7 ti, kabiriŋ a be nuŋ wo to, mbuuroo ɲiŋ na size ɲiŋ, aniŋ kabiriŋ i ye a lafaa ka a samba dalasi 8, i la size ɲiŋ saayiŋ teŋ a be ɲaadii le, fo i bee mu kiliŋ ne ti? A la size be a ɲaama le, sulaa meŋ faŋ ka a fo dalasi 6, wo le faŋ na size beteyaata this man la size. Wo la size be ɲiŋ maanoo faŋ mbuuroo ɲaato. So a fo ali ye a je, diyaamu. Anduŋ that sulaa ɲiŋ mu foreigner le, ɲiŋ duŋ mu citizen o. So moolu maŋ understand why. Niŋ a taata foreigner le ye a ke, moolu si a fo wolu maŋ ke banku diŋ. Bari this man banku yaa from Saba, a ka mburoo naati jaŋ 8 dalasis, moolu maŋ wo faham noo. Waati jamaa le bi jee a ka munta niŋ ɲiŋ siifaa keta, moolu ka i kuntu mburoo la jee, walla ate ka mburoo meŋ bo a fee, moolu buka wo sagoo maafaŋo ɲini. Fo wo siifaalu keta le daameŋ ye a loŋ ko moolu ye balambaayaa yitandi ko i maŋ taa mburoo saŋ na wala? Ye a loŋ ntelu la jaŋ, ye a loŋ Madibunkoolu mburoo. So wo maŋ ke noo. Mburoo buka moo sii. Niŋ i ye a je a be ɲiŋ ke la, a buka moo sii, ɲiŋ ne mu problème o. A buka moo sii. So, saayiŋ teŋ fo ɲiŋ lafaaroo miŋ ye a loŋ ko wo le keta mburoo daa la wo dulaa ɲiŋ to, fo a be moolu batandi kaŋ ne? A be m batandi kaŋ ne ko, beteŋ, because n ye, wo tumoo mburoo niŋ mayonnaise o is 12 dalasis, now a taata fo 14 dalasis. Yeah, so niŋ ite mu dimbaa tio ti, i ko i be mburu kuu luulu ɲoŋ saŋ na, it's expensive. So, a ka munta fo mennu be Badibu, wolu ka daasaamoo ke mburoo? Saayiŋ wo tumaa, saayiŋ ali maŋ ɲoo dammaa ke de saayiŋ. Badibunkoolu saayiŋ i buka monoo miŋ. So, i be muŋ ne fo la Mansakundaa ye, bayiri i ka a fo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko bundaa be looriŋ ne, meŋ ka moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka sandiroo ke, ka i la ɲantoo tankandi. Bayiri i faŋ i ko fariɲoo ɲiŋ, a maŋ ke a daa lafaata le, a daa jiita le, moo si a fo ɲiŋ ye ko mburoo ɲiŋ a lafaa faŋo ye. I be muŋ ne fo la Mansakundaa la moolu ye mennu marata wo fannaa ɲiŋ na, meŋ be dendiŋ ɲiŋ lafaaroo la? N ko nte faŋ ŋa i call, niŋ a tara faŋ nte ye i la number faŋ ne, nte faŋ ne be i call la direct, puru i ye moolu maakoyi. Because ye a loŋ ɲiŋ doolu mu niidiyaa feŋ ko, nte te ɲiŋ bo noo la feŋ kaŋ. So m be lafi la i ye m maakoyi. Puru i si ɲiŋ kuwo bondi moolu kaŋ daal. Ok. Yes, wo deemaaroo ɲiŋ ne Mansakundaa bulu. Because nte faŋ be lafi la wo la, i ye i la number faŋ taa, ŋa i call, wala ke ŋa i call. Bari i naata a fo n ye m be i invite la programme o. So, a ka munta mennu ye a loŋ ko wolu le be jee, apart from ate miŋ ye a loŋ ko a be mburoo waafi kaŋ dalasi 8 la, fo moo doolu fanaŋ bi jee le miŋ ye a loŋ ko wolu bee be a waafi kaŋ dalasi 8 la, fo ate dammaa le be a ke kaŋ? Sulaa, kabiriŋ wo ye a moyi, ɲiŋ teneŋ tambiroo, a fanaŋ ye a dati ka naa 8 dalasis. Bari wo to wo ka a waafi 7 dalasis le. Bari kabiriŋ a ye ɲiŋ moyi doroŋ, a fanaŋ sawunta naŋ 8 dalasis. So, fo jani Pour tiyo meŋ faŋ be ɲiŋ saato, wo ka a waafi 7 dalasis still. Meŋ ka mburoo ɲiŋ jani, meŋ ye a lafaa ka a samba 8 dalasis, fo saatee moolu ye a ɲininkaa le, muŋ ne ye a tinna a ye wo ke? No, m maŋ a miira i ye, m maŋ moo soto daal ko i ye a ɲininkaa. All right, a baraka baake, a baraka baake. Buba be diyaamu kaŋ wo le, miŋ ye a loŋ ko a be daameŋ wo le Badibu Bani, m be a kumandi kaŋ number meŋ to wo le 280 3223, 280 3223. A ko i la maafaŋo la mburoo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a daa lafaa wo maafaŋ na. Ŋa a miira Consumer Protection, miŋ ye a loŋ ko wolu le ka sandirilaalu la ɲantoo ɲiŋ ka a tankandi, n jiki la i be i lamoyi kaŋ ne, niŋ i be i lamoyi kaŋ, i si taamandiroo doo ke noo. Very well. Wo mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta juubee la le. Baluwo la karoo la, feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, baake, baake. Juloolu puru ka jeki jeki doroŋ ka lafaari ke moolu la feŋolu la miŋ ye a loŋ ko i ka suula walla luulu. Wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye bankoolu la luwaalu tiɲaa le. Bari niŋ a tara i be mburoo lafaa la, a ɲanta ke la reason ne ti fo fariɲoo le lafaata baŋ, fo taamandiriɲaa waafiroo la karoo la wo le falinta baŋ. Bari niŋ a tara wo maŋ faliŋ, muŋ na i be mburoo lafaa la? Jamaa faŋ bi jee, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ ɲiŋ lafaaroolu keta, a ka ke feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ puru ka a murundi naŋ kooma walla ka a murundi naŋ. Niŋ moolu lanfuta i maŋ diyaamu a kuwo ɲiŋ na, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a buka ke noo, wo ɲaama faŋ a kana tente wo daa kiliŋo le. Jaŋ niŋ feŋo meŋ lafaata, wo buka muru koteke. I ka a talaa noo le, leego leege i ye a lafaa, bari niŋ i ye a lafaa, i buka a talaa koteke. Niŋ a tara moolu maŋ i tontoŋ. Ŋa continue kibaaroo la, biriŋ wo interview banta, ŋa kibaari kayitoolu fanaŋ cika. Foroyaa newspaper le be m bulu, i la kibaari taalaa Nelson Manneh ye safeeroo ke ko kansuloo meŋ be Tallinding Ward, Bubacarr Mansally, teneŋ luŋo la June karoo tili 7, 2021. A diyaamuta ɲiŋ kibaari bundaa ye ka a la jikilatewo aniŋ a la concern meŋ mu a la suuloo ti, ka a yita Independent Electoral Commission, IEC, i ka karte kesoo ke walla karte fayi kayitoo dii ɲaameŋ a la tundoo la, walla meŋ mu a la woodoo ti, i ye a yitandi kibaaroolu to. A ko ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye a suula baake, IEC be registration la ɲaameŋ a la maafaŋo la. Bari niŋ i ye a juubee baŋ, moo miŋ ye a loŋ ko wo le registerta saayiŋ ate la tundoo la, a daŋo dooyaata baake le, a ye a yitandi kibaaroolu to. Kansula Mansally, a ye ɲiŋ kumakaŋ di, a ko de IEC official, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dookuwo la ate la woodoo to, miŋ ye a loŋ ko wolu le mu IEC la moolu ti. I buka naa waatoo la anduŋ i ka close walla i ka soroŋ waati jaŋ, waati sutuŋ na, niŋ a tara i naata dookuwo la, i ka tariyaa ka soroŋ, ka sayi i la suwolu kono. A ko the first day meŋ mu luŋ foloo ti, exercise ɲiŋ registration o ke le, anduŋ meŋ taata fo 186 people, i ye wolu le register ko bari, niŋ a bota wo la, wo nombal ka jii doomaŋ doroŋ, walla a ka tu talaa la doroŋ, luŋolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le ye a nooma, a ye a yitandi kibaaroolu to. I think the IEC should start to consider how to extend the duration. A ko de, a ye a miira IEC saayiŋ de i ɲanta a kalamuta la, walla i ɲanta waatoo taa la, puru i be a juubee la ɲaameŋ, puru ka ɲiŋ luŋ waatoolu lafaa, walla ka luŋolu ɲiŋ lafaa, daameŋ te a loŋ ko i ye wo le dii puru ka registration dii moolu la bankoo kaŋ jaŋ. Bari niŋ i ye a juubee baŋ, 44 days, miŋ ye a loŋ ko tili 44, i ye meŋ dii, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a daŋo dooyaata baake le. le puru ka registrationo dii moolu bee la meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kibaarolu to. Kibaaroo ɲiŋ continuer ka a yitandi ko mansaalu le ka diyaamu. A ko niŋ i ye a juubee faŋ, registrationo ɲiŋ first weeko meŋ ye a loŋ ko wo le keta, i ye meŋ ye a loŋ ko wolu le karata fayi kayitoo soto, a daŋo dooyaata baake atelu la tundoo la. Wo kamma la faŋ, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be dookuwo la IEC, i buka naa jee waa juuna, anduŋ i ka soroŋ juuna fanaŋ. Wolu bee keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko ate suula baake le a la tundoo la, a ye a yitandi kibaaroo to. Isatou Jallow meŋ ye a loŋ ko party agentsoo le mu a ti, ate fanaŋ diyaamuta ɲiŋ kibaari bundaa ye, a la suuloo yitandi kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ ɲiŋ tundoo la, meŋ mu Tallinding ti. A ye a fo faŋ, a ko registration centres will not get registered. A ko moo jamaa bi jee faŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le registerta, walla wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i lafita register la, a ko wolu te kayitoo soto noo la ɲiŋ dulaa to, a ye a yitandi kibaarolu to. A ko since the registration process started, a ko biriŋ ɲiŋ karata fayi kayitoo ye a diyo daamuta aniŋ saayiŋ teema, waati jamaa sotota meŋ ye a loŋ ko de, moolu be talaa kaŋ ne doroŋ, i ka meŋ register, luŋ wo luŋ moolu ka talaa le, wo ke futata i la korosiroo to. Woto a be kumandiroo ke la IEC la officerolu la, meŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, i kana soroŋ juuna, bari niŋ i naata, i ka soroŋ juuna le, anduŋ moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i ka tara layinoo to faŋ, i buka wolu consider meŋ ye a loŋ ko wolu le be kiyolu to, walla i be looriŋ layinolu to puru ka paree ka ɲiŋ kayitoo taa, i buka suuloo yitandi wolu la kuwo la faŋ, a ye a yitandi kibaarolu to. She suggested for the chief electoral officer, a ye ɲiŋ miiroo yitandi faŋ, a ko chief electoral officer meŋ ye a loŋ ko wo le be IEC, wo ɲanta taa la waati wo waati ka muruŋ muruŋ dulaalu to taariŋ, ka a yitandi muŋ ne be ke walla ka a juubee muŋ ne be ke kaŋ ɲiŋ dulaa to meŋ ye a loŋ ko wolu le be karata fayi kayitoo dii kaŋ bankoo kaŋ taariŋ, a ye a yitandi kibaarolu to. On political party agencies, biriŋ a be diyaamu la political party agencies la kuwo la. Ɲiŋ fanaŋ a ye ɲiŋ moo kutu, moo kiliŋolu, i ye ɲiŋ suula kiliŋolu le yitandi kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ kuwo kunna. Lamin Yabo meŋ ye a loŋ ko ate le be Independent Electoral Commission, ate le mu i la senior registrar ti ɲiŋ dulaa to, Tallinding, a fanaŋ diyaamuta le de, a maŋ i dee, a ko de, a ko 998 people, i ye wolu le register Tallinding na area la, walla ɲiŋ tundoo la meŋ ye a loŋ ko wo le be Tallinding North, wo luŋ kiliŋo la. Yabo continueta ka a la suuloo fanaŋ yitandi kuwo doolu la meŋ ye a loŋ ko wo le ka itelu fanaŋ na dookuwo tardendi, walla wo le ka a naasindi. A ko a be wolu kono, national documentsolu, meŋ mu bankoo la kayitoolu ti, a ko moo jamaa bi jee wolu niŋ wo buka naa. I ka meŋ kani wo le attestation form ti. Anduŋ itelu faŋ ka wo recommend le puru ka a dii i la, anduŋ ka bo naŋ alkaaloo bulu niŋ a taata a ye kaŋo dii, i ye a yitandi kibaarolu to. A ko kuŋ foloo la faŋ, I refuse to issue attestation because I cannot understand how someone can live in this country for 30 years without a document. A ko waatoo faŋ, ate ka balaŋ ne ka kayitoo dii, meŋ mu seedeyaari kayitoo ti, meŋ attestationo ti. Bari ate ka jaahali baake, moo be baluu noo la Gambia kono jaŋ ne, meŋ be siyaa la sanji 30 ti, ite maŋ bankoo la kayitoo soto, a ko wo ka ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ka ate jaahali. Yabo ye a yitandi. Yabo continueta ka a yitandi ko de, a ko national document meŋ mu bankoo la kayitoolu ti, wolu bee mu caalindiroolu ti meŋ ye a loŋ ko a la moolu ka a face saayiŋ teŋ de. Bari moo jamaa bi jee i niŋ ɲiŋ kayitoolu buka naa, a ye a yitandi kibaarolu to. We are doing our best to make sure that everybody is registered. A ko itelu be katakuwo bee ke kaŋ ne. Moo wo moo niŋ a tara i ɲaŋ soto puru ka register, i be register la ɲaameŋ. A ko bari tooɲaa tooɲaa, kuu jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ be itelu la dookuwo batandi kaŋ ne, a be a sayi kaŋ kooma. Requirementolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu suula kuwolu ti, i ɲanta mennu naafee la, janniŋ ite be kayitoo soto la, wolu bee mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye i la dookuwo tardendi, a ye a yitandi kibaarolu to. Mariama Jabi meŋ ye a loŋ ko ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko de, ate taata le puru ka kayitoo taa, a fanaŋ diyaamuta ɲiŋ kibaari bundaa ye. A ko IEC did not sensitize the masses about the requirement. IEC, i maŋ moolu karandi baake ɲiŋ kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu sartoolu ti, i ɲanta meŋ timmandi la, janniŋ i be ɲiŋ kayitoo soto la, janniŋ i be qualify la ka a soto. A ko niŋ i ye ate juubee baŋ, ate ye a miira nuŋ doroŋ, moo wo moo niŋ ɲanta taa la doroŋ i ye register. Bari janniŋ i be register la, i ɲanta attestation dammaa le taa la doroŋ, meŋ mu seedeyaari kayitoo ti ka bo alkaaloo bulu walla seefoolu. A ko ate ye wo le miira nuŋ. A ko bari yaara kuwolu maŋ tara wo ɲaama. Wo kamma la a naata kumandiroo ke IEC, ko i si ɲiŋ moolu karandi baake, i si a loŋ ɲiŋ karata fayi kayitoo ka dii ɲaadii le, aniŋ kayita jumaa ɲoolu le bi jee meŋ ye a loŋ ko i ɲanta wolu le soto la. Mariama ye a yitandi. That is why I did not bring any of my national documents. A ko wo le ye a tinna faŋ, ate maŋ a la kayitoo meŋ ye a loŋ ko bankoo la kayitoo le mu, hani feŋ ate niŋ a maŋ naa ɲiŋ polling, awa ɲiŋ registration center to. Bari ate ye a miira doroŋ, attestationo dammaa meŋ mu seedeyaari kayitoo ti, i niŋ wo le ɲanta taa la ɲiŋ dulaa to, Mariama ye a yitandi. A naata diyaamu, a ko moo jamaa bi jee, wolu fanaŋ be moo ti meŋ ye a loŋ ko i registerta, anduŋ i registerta ɲaameŋ faŋ, wo le mu attestationo ti. Wo le ye a tinna ate fanaŋ ye a miira, ɲiŋ attestationo meŋ mu ɲiŋ seedeyaari kayitoo ti, i niŋ wo dammaa le ɲanta taa la. Mariama ye a fo Foroyaa newspaper ye. Ka munta a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko moo jamaa le be bankoo ɲiŋ kaŋ, komi Mister Yabo ka a fo yitandi ɲaameŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ka tara sabatiriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a tara kayiti meŋ maŋ tara i bulu. I ka kayitoo ɲini dammaa bayiri karata fayoo le ye a ɲaatiliŋ na, walla i la haajoo loota kayitoo kaŋ, walla ne i ɲanta ka a ɲini. Ŋa a miira wo attitude siifaa walla daajikoo ɲiŋ, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka faliŋ ne. Niŋ i ye a loŋ ko i qualifyta walla i mu Gambia diŋo ti, i maarii mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a kata la baake i ye ID kaatoo soto, walla kayitoo meŋ ye a loŋ ko walla relevant documents meŋ be a support la walla ka a londi ko i mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i maarii mu banku diŋo la. Ŋa a miira it's high time niŋ a tara nuŋ ko we are serious about bringing sanity, puru m be soobeyaariŋ ka seneyandiroo naafee na karata fayoo la karoo la, we do away with this attestation. Ɲiŋ attestation mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ ɲanta ka a ɲaa ka a sala le, ŋa a bondi na Election Act ɲiŋ kono, ka a bondi na luwaalu kono meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo bankoo kaŋ. Very well. A jaahaloo warata baake puru i ye baluu bankoo kaŋ, sanji 30 niŋ feŋ, i maŋ bankoo la kayitoo fintindi noo, moo si jaahali muŋ ne mu problemoo ti. Niŋ i ye a tara i ye a samba le faŋ, i ko a expire le, i ɲanta a renew la. Bari i niŋ feŋ maŋ naa, i ye i ɲininkaa, i ko ite maŋ kayiti soto, wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a jaahaloo warata baake. Bari ko i ye a fo ɲaameŋ doroŋ, na luwaalu kuu jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu ɲanta faliŋ na. Bari ŋa a loŋ with time, wolu be faliŋ na le. Bari saayiŋ deŋ faŋ, a ka munta kuulu barambaranta teŋ ɲaameŋ, a be koleyaa la baake. A tin being that ɲiŋ draft constitution o dunta nuŋ, a ka munta kuu jamaa bi jee, a be a tara la saayiŋ teŋ wo a tara wolu falinta. A ka munta kansuloo a ko melu IEC la moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, Mister Yabo la ɲaatonkayaa koto, a ko i buka naa naŋ juuna dookuwo la, ŋa a loŋ ko niŋ i mu moo ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i maŋ naa dookuwo la juuna, niŋ i ɲaa be i ɲanta ka time ɲiŋ compensate la janniŋ i be see la. Moo jamaa ye wo suuloo dii, a ko i buka naa juuna, i ka soroŋ juuna. Anduŋ fanaŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu be layinoo to, jamaa jamaa melu tarata layinoo to already, kuwolu koleyaata ɲaa wo ɲaa, i ka wolu chance dii wolu la le, wolu la register that day. Hani a tara i maŋ moo kutoolu bula i ye duŋ naŋ, bari moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le diyaamuta kibaari bundaa ɲiŋ ye, a ko hani melu be layinoo to faŋ, i buka chance dii i la. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo, lawyer to sue government IEC over attestations. Mafuji Ceesay wo le ye a safee Standard newspaper, outspoken lawyer, lawyer miŋ ye a loŋ ko a faramansanta anduŋ a lonta diyaamoo fanaŋ na, Ebrima Jallow, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye silandiroo ke Gambia la mansakundaa la aniŋ Independent Electoral Commission, bundaa miŋ ka jiibeeroo ke karte faayoo la karoo la, a ko a si samba noo kiitii buŋo to le, miŋ be dendiŋ ɲiŋ seedeyandiri kayitoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka bo alkaaloolu bulu, puru ka moo la tobendi, miŋ ye a loŋ ko wo le mu bankudiŋo ti, anduŋ a ko a be ke kaŋ siloo le ti, ka kayitoo dii moolu la mennu maŋ ke bankudiŋo ti, i ye a yitandi. I ko a kuwo ɲiŋ a coocoo be warariŋ baake, anduŋ fanaŋ moo jamaalu bi jee jiki soto a kuwo to le, ko moolu mennu ye a loŋ ko wolu le maŋ ke bankudiŋolu ti, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ka i daa bula Gambia la karte fawo ɲiŋ kono le, anduŋ i be i daa bula kaŋ jee le fanaŋ ɲiŋ December karte fawo miŋ be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. I ko a be diyaamu kaŋ Standard ye waatoo meŋ na, kabiriŋ kacaa dunta a niŋ i teema, i ko a la chambers to walantuŋ a la sabati, a la ofisoo to, meŋ be Kairaba Avenue. I ko Mister Jallow a ye yitandiroo ke ko bundaa maŋ tara bankoo la marali kitaaboo kono, miŋ ye a loŋ ko a ye kaŋo dii alkaaloolu la walantuma saatee tiyo la, puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye moo la bankudiŋyaa wala a ye kayitoo dii moo la, puru a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka moo la bankudiŋyaa londi, a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee faŋ, a ka tambi niŋ declarationolu la, walantuma a ka tambi niŋ taamandiroolu la, miŋ ye a loŋ ko IEC ye wolu laa naŋ, kayitoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka a sabatindi ko i maarii mu bankudiŋo le ti, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara bankoo la marali kitaaboo kono, a yitandi. I ko wo ɲaama a ye bambandiroo ke ko niŋ i ye a jiibee faŋ ɲiŋ voter registration o, meŋ mu karte fayi kayiti diyo ɲiŋ ti, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta bankudiŋo la status, miŋ ye a loŋ ko wo le moo ti miŋ ye a loŋ ko i maarii la bankudiŋo la alihaaloo, fo i mu bankudiŋo le ti, fo i mu bankudiŋ tanoo le ti baŋ. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka tambi niŋ democracy la, niŋ i lafita a ye loo, anduŋ fanaŋ a ye beteyaa, luwaalu meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ ka i sabatindi, a ka munta attestation la kuwo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka jenkendi kara la. A ko bayiri faŋ ɲiŋ niŋ meŋ kaaɲanta puru ka ɲiŋ kayitoo dii moolu la, aniŋ meŋ kaaɲanta wo le luwantaŋyaa kono ka bankudiŋyaa dii moo la, ka tambi niŋ taamandiri ɲaalu la, miŋ ye a loŋ ko i be i boyindi kaŋ ne, a yitandi. A ko wo ɲaama the participation of even a single non-Gambian, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke bankudiŋo ti, wo la daabuloo karte fawo ɲiŋ na karoo la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a si karte fawo ɲiŋ bee buruka noo le, anduŋ a si a boyindi noo le fanaŋ, i ka meŋ kumandi null and void la, a yitandi. A ko wo ɲaama niŋ i ye wo jiibee, i be a tara nuŋ ko bankoo doo miŋ ye a loŋ ko a be Commonwealth, a siifaa keta jee le, anduŋ Gambia fanaŋ mu banku le miŋ ye a loŋ ko a siifaa si ke noo jee le, lawyer Ibrahim Jallow ye a yitandi. I ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko bankudiŋyaa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka obtain, wala a ɲanta ka soto, ka tambi niŋ bankoo la marali kitaaboo ye a landi ɲaameŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le be 1997 constitution o ɲiŋ kono. Anduŋ feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ wo foota ɲoo ko, wo mu feŋ ne ti meŋ maŋ ɲaŋ ke la, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, moo wo moo miŋ ye a loŋ ko faŋ i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko luwantaŋyaa kono, i maarii keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye vote ke, wala i ye karteo fayi bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i maŋ a soto niŋ 1997 na siloo la, a ye meŋ yitandi ko meŋ mu bankudiŋo ti, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaalu foota ɲoo ko le meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ i maarii ɲanta ka kiitindi le ka tambi niŋ luwaalu le meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. A ko puru karte fayi wo karte fayi, a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be tiliŋ na, a be tooɲaayaa la. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka i daa bula wo karte fawo to, i ɲanta ke la moolu le ti miŋ ye a loŋ ko luwaa ye meŋ fo i la bankudiŋyaa la karoo la, i ɲanta ka ke moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ke la bankudiŋolu le ti. Anduŋ fanaŋ luwaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ wo ɲanta ka taa ɲoo la. Taamandiri wo taamandiri foota wo ko, miŋ ye a loŋ ko faŋ i maarii maŋ ke bankudiŋo ti, i ye kayitoo soto, a luwantaŋyaa le, anduŋ a niŋ luwaalu fanaŋ foota ɲoo ko le, anduŋ fanaŋ a kuwo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ka loo, a ɲanta buruka la le, lawyer Jallow ye a yitandi. I ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko bankoo ɲiŋ kaŋ de, a ka munta moo si a kumfaa noo, a ka a je faŋ ko, the issuing voters card to non-Gambians, puru ka a je faŋ ko karte fayi kayitoo, ka a dii moolu la mennu maŋ ke bankudiŋo ti, puru wolu ye karteo fayi bankoo ɲiŋ kaŋ, a ko it's a gross violation of the constitution. Bankoo la marali kitaaboo a be wo le tiɲaa kaŋ, aniŋ luwaa koteŋolu mennu ye wo fannaa ɲiŋ faasaa bankoo ɲiŋ kaŋ a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, puru ka a jiibee faŋ, puru moo ye karteo fayi, miŋ ye a loŋ ko a maarii maŋ ke banku diŋo ti, a si meŋ faŋo saabu noo, wo le miŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le luwaa la karoo la, a si ɲininkaaroo naa feŋ na noo, wo karte fawo ɲiŋ keta ɲaamiŋ, wala karte fawo ɲiŋ na barakoo niŋ a la beteyaa be ɲaadii le, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, a ko moo Gambia diŋolu were informed and promised. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo i ye le, anduŋ i ye i laahidi le fanaŋ ko electoral process, meŋ mu karte fayoo la karoo ti, niŋ a tara nuŋ ko a be taama la, a ɲanta ka taama niŋ luwaalu le la, anduŋ luwaalu mennu be bankoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ wo kono, a ka munta registration o, ka moolu la karte fayi kayitoo dii moolu la, a be wolu le kono, aniŋ luwaa ɲanta ka taa le, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, a ko ɲiŋ musoo, a saŋarata le, puru ka a je faŋ ko, suuloo bi jee le, ɲiŋ kuwo ɲiŋ ɲanta ka jaara ɲaamiŋ, a ka a je ka tambi niŋ alhaaloolu la, miŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ, ka a je ko moo wo moo miŋ ye a loŋ ko i maarii maŋ ke banku, wala taamandiroo keta, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa, i ɲanta ka taa competent court of law, kiitii buŋo miŋ ye a loŋ ko wo le si makaamoo soto, anduŋ a semboo fanaŋ soto, puru ka a je faŋ ko a kuwo be jaara noo la ɲaamiŋ, Jallow ye a yitandi. Lawyer Ibrahima Jallow, a tententa ka a fo waatoo miŋ na, a ko puru ka karte fayi kayitoo dii moolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le maŋ ke banku diŋo ti, wala i maŋ ɲaŋ ka karte fayi Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko silandaa le faŋo mu a ti bankoo la kono kono tankuwo ye, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, puru feeroo ye landi, ka moo disenfranchise, moo miŋ ye a loŋ ko a mu banku diŋo ti, wala puru ka moo miŋ ye a loŋ ko a mu banku diŋo ti, ka a la banku diŋyaa ɲantoo taa a bulu, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta kuwo ɲiŋ silandaa warata baake, a yitandi. A ko a kuwo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a silandaa warata baake, anduŋ wo bee ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ moo wo moo miŋ ye a loŋ ko i ye wo ke, a ka munta luwaalu mennu be bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye wolu ignore le, wala i ye i ɲaa kaasi wolu la. Relevant government institution, mansakundaa la bundaalu mennu ye buloo soto jee, aniŋ fanaŋ i la bundaa tanoolu, mennu ye a loŋ ko wolu le be looriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, ka moolu la ɲantoo jiibee, wolu bee ɲanta ka loo dulaa taa ɲiŋ kuwo ɲiŋ to le, ka a je ko mennu ye a loŋ ko wolu le ye ɲantoo soto ka karte fayi, wolu le ɲanta ka a fayi, a yitandi. A ko as a Gambian and a legal practitioner, bayiri m mu Gambia diŋo le ti, anduŋ lawyer le fanaŋ mu n ti, m be kumandiroo ke la a tariyaata ɲaamiŋ, ka a je faŋ ko, ka kuwo ɲiŋ set up, wala ka a londi, voters card, meŋ mu karte fayi kayitoolu ti, meŋ diita niŋ attestation la siloo la, wala ka alkaaloo ye moo seedeyaa ko wo le moo ti miŋ ye a loŋ ko banku diŋo le, karte fayi kayitoo diita wo le la niŋ wo siloo meŋ na, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo wo moo meŋ ye a soto niŋ wo siloo ɲiŋ na, sanction and prosecute. I ɲanta ka a maarii, a ɲanta ka a londi le, anduŋ kiitiyo ɲanta ka kosi a maarii kamma le, ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye karte fayi kayitoo soto niŋ luwantaŋyaa kono le, anduŋ wo ɲaama faŋ a la voters card ɲiŋ, a soto ɲaamiŋ aniŋ siloolu fanaŋ foota ɲoo koo le, i ko Ibrahim Jallow ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, i ko lawyer ka si mansakundaa niŋ IEC, a si samba noo kiitiyo la le de, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ karte fayi kayitoo la karoo la, meŋ mu attestation, alkaaloolu ka moolu seedeyaa meŋ na. Alkaaloolu ka moolu seedeyaa meŋ na. M be continue la hani saayiŋ election kuwolu to, Fatu Network ye a safee daameŋ to, a loŋ ko polisoolu ye kumakaŋo fintindi. I be dandaraaloo ke kaŋ de, i ko a niŋ luwaa foota ɲoo koo le. Party kanuntewolu walla party agentsolu meŋ ye a loŋ ko i ka i daa bula voter registration o taamandiri ɲaa to bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Polisoolu ye kumakaŋo meŋ fintindi, i ko Inspector General of Police a la ofisoo to, walla polisoolu la kuntonkoo a la ofisoo ye kalamutandiroo soto, ka a yitandi ko de individual walla moo kunkilinnaalu, political party agentsolu, aniŋ political party kanuntewo doolu, i be i daa bula kaŋ voter registration to bankoo kaŋ jaŋ ne. Sako kuwo meŋ ye a loŋ ko wo lemu citizenship ti, banku diŋyaa la kuwo bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko this practice is unlawful. Ɲiŋ keeɲaa meŋ ye a loŋ ko i be a ke kaŋ a niŋ luwaa foota ɲoo koo le. Wo kamma la, i be party agentsolu, party kanuntewolu, i be i dandala la ko i se i faŋ jamfandi ɲiŋ na meŋ tariyaata, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ continueta ka a yitandi ko de, i ko Gambia la luwaa meŋ mu n na marali kitaaboo ti, a ye a seenandi le de, banku diŋyaa be laariŋ ɲaameŋ bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le ka banku diŋyaa sabatindi, a bee ka taama nuŋ state institutionolu la, walla mansakundaa la buloolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ, i ye semboo dii wolu le la puru ka a taamandi, ka a sabatindi jumaa le mu banku diŋo ti, aniŋ jumaa le maŋ ke banku diŋo ti, i ye a yitandi kibaaroolu to. Wo kamma la polisoolu ko, moo wo moo niŋ a tara i maŋ sembe soto, luwaa maŋ sembe dii i la, luwaa maŋ kaŋ dii i la, puru moo la banku diŋyaa question walla ka a ɲininkaa, jumaa le mu banku diŋo ti walla jumaa le maŋ ke banku diŋo ti. Sako niŋ i naata ɲiŋ voter registration to, polisoolu ye a yitandi kumakaŋo to. Wo ɲaama i diyaamuta, i ko electoral laws of the Gambia, bankoo la karte fayi luwaalu, a bee be seneyaariŋ ne de, anduŋ a bee be laariŋ siloo le kaŋ meŋ ye a loŋ ko a be laariŋ. Wo kamma la, ɲiŋ voters card walla puru karte fayi kayitoo ka a soto, jumaa le ɲanta a soto la, aniŋ jumaa le maŋ ɲaŋ na a soto la. Anduŋ, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le be karte fayoo kono, aniŋ karte fayi kayitoo be dii la ɲaameŋ, a bee be seneyaariŋ luwaa to le, i ye a yitandi kibaaroo to. Wo ɲaama, polisoolu ko, ɲiŋ kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko i be a fo kaŋ teŋ, i be individual walla moo kunkilinnaalu, meŋ ye a loŋ ko i maŋ kaŋ soto, luwaa maŋ kaŋ dii i la puru i ye i daa bula electoral body, wa bankoo la karte fayi kuwolu be laariŋ ɲaameŋ, aniŋ bankoo la banku diŋyaa be laariŋ ɲaameŋ, i se i faŋ jamfandi a la meŋ tariyaata, i ye a yitandi kibaaroo to. Wo ɲaama, party agentsolu le mu baŋ, moo kunkilinnaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be i la partiyo tooyaa la, aniŋ IEC, wolu bee mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko IEC ye kaŋo dii mennu la, puru i se tara noo i la partiyolu tooyaa la ɲiŋ dulaa to, niŋ i be tara la jee, i se dookuwo ke ko i ye a fo ɲaameŋ, walla IEC ye luwaalu niŋ sartoolu landi ɲaameŋ, i se maaɲa wo le ɲaama. I kana kuu ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaalu niŋ sartoolu foota ɲoo koo le, sako banku diŋyaa la karoo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. Wo kamma la, moo wo moo niŋ a tara i ye consent soto, walla i ye suula kuu soto, walla i ye korosiri kuu soto, meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaalu maŋ tara taa kaŋ, walla a niŋ sartoolu maŋ tara taa kaŋ, ɲoo la ite naata ka meŋ juubee. Woto, i se kumoolu bee kafu ɲoo ma, i ye a samba i la parti ɲaatonkoolu yaa, meŋ ye a loŋ ko wolu le maŋ faŋo marata partiyolu la, i se siŋfaa taa meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa niŋ sartoolu taata ɲoo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. Poliisoolu ko de, ɲiŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ, i kana moo je meŋ ye a loŋ ko i be i daa bula la, walla i be siŋfaa taa la, puru ka moolu ɲininkaa meŋ ye a loŋ ko wolu le be taa kaŋ register la, ka i ɲininkaa i la bankudiyaa la, i la kuwolu meŋ ye a loŋ ko i be wo le ke kaŋ, niŋ i naata karta fayi kayitoo taa la bankoo kaŋ jaŋ. Bari luwaa maŋ sembe dii ite maarii la puru ka wo ke, i ye a yitandi kibaaroolu to. Similarly, wo ɲaama, political party leaders, i be kumandoo ke kaŋ political party ɲaatonkoolu la de, ko i se i la moolu dandalaa, i ye i diyaamundi kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le mu karta fayi luwaalu ti, a be laariŋ bankoo kaŋ ɲaameŋ, aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu registration o, a be taa kaŋ ɲaameŋ, aniŋ luwaalu ye a landi ɲaameŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari daŋ, moo wo moo ɲanta i faŋ sabatindi la luwaalu la sansaŋ kono de. I kana kuu ke meŋ ye a loŋ ko a be kayiroo niŋ tenkuŋ maamandi la bankoo kaŋ jaŋ. Sako niŋ i naata karta fayoo diiɲaa la bankoo kaŋ, walla karta fayi kayitoo diiɲaa la bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Poliisoolu diyaamuta, i ko moo wo moo niŋ a tara i ye i muta, i be kuu ke kaŋ meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaalu niŋ sartoolu foota ɲoo ko. Sako luwaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le karta fayi kuwo sansaŋ bankoo kaŋ jaŋ. Poliisoolu ko i niŋ i be janjuŋ na le de, i be i samba la luwaa ɲaatiloo la, luwaa ye meŋ fo i be a taamandi la, ka a ɲanta taama la ɲaameŋ, i ye a yitandi kumakaŋo to. Wo kamma la i naata kumandoo ke bankudiŋolu bee la, ko i si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i niŋ poliisoolu be i buloo dii ɲoo la, ka kayiroo niŋ tenkuŋo meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo kaŋ jaŋ, i be a sabatindi la ɲaameŋ waatoo bee la, i ye a funtindi i la kumakaŋo to. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, kabiriŋ poliisoolu ye ɲiŋ kumakaŋo bondi, social media moolu bi jee safeeroo ke la, a be kono Ousmane Osi Dramé, a ye safeeroo ke a ko Gambia Police Force, miŋ ye a loŋ ko wo lemu poliisoolu ti meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ, ali mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko partisan politics miŋ ye a loŋ ko wo lemu politikoo ti, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ali ɲanta ka ali daa bula bondi jee le. Ali mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko baŋ ali maŋ dookuwo ɲiŋ soto, walla a maŋ ke ali la dookuwo ti puru ali ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko karte fayoo la karoo la, puru ka a regulate walla ka a taamandi, ka loo dulaalu taa jee miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ke la a yitandi. A ko a ye voter registration meŋ mu karte fayi kayiti diyo ti, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko IEC la dookuwo le aniŋ political party. Wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke police kuu ti. Anduŋ m be a fo la IGP ye ko, meŋ mu Ablaye Sagnang ti, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i kana i daa bula ɲiŋ karte fayi kayiti diyo kono, fo niŋ a tara nuŋ ko IEC ye i kumandi puru i ye i daa ke jee a yitandi. A ko i ko poliisoolu atelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, mais ŋa meŋ jiki atelu la kuwo to, a ka munta kibaari kay, walla nuŋ kibaaroo miŋ ɲanta ke bo la ali bulu, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta tereŋo kono, ali maŋ wo bondi de. Wo le Gambia, moolu ye a loŋ ko wolu maŋ ke Gambia diŋolu ti, aniŋ i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i kana i daa bula bankoo la karte fayoo to. A ko wo le kumoo ti meŋ ɲanta ka bo ali bulu. Bari a ka munta wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wo be diyaariŋ ali ye le, walla ali ye ali ɲaa laa wo kaŋ ne. Ali la problème mu meŋ ti, wo le ka a je feŋ ko karte fayoo kono, moolu be lafiriŋ transparency, miŋ ye a loŋ ko wo le ka kuwolu lankenemayandi. Karte fayoo miŋ ye a loŋ ko a be tiliŋ na, anduŋ a be tooɲaayaa la, a ye luwaa faŋo ye fanaŋ. A ko a ye wo le kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta ali be wo le ke kaŋ problème ti, walla ali be ali la bataa daa yitandi kaŋ wo fannaa la a yitandi. A ko a ye ko ŋa a je le, dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i siyo maŋ sanji 18, i ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka taa karte fayi dinkiraalu to. Anduŋ ali la poliisoolu mennu be jee, i ka wolu moolu embrace le, wo le tumaa i ka i ɲaa laa wolu kaŋ ne, anduŋ i ka tara siiriŋ i buka ke kuu ke wolu la kuwo to a yitandi. A ko a ye ŋa a je le ali la official miŋ ye a loŋ ko wolu le attach walla wolu le ka tara ɲiŋ dinkiraalu ɲiŋ to, i ka smooth facilitation, puru ka a je faŋ ko i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ka wolu maakoyi, i be tambi noo la ɲaameŋ, ka a je ko i be karte fayi kayitoo soto la ɲaameŋ, a tara nuŋ ko wolu mu dindiŋolu le ti a yitandi. A ko wo ɲaama saayiŋ teŋ, a ka munta niŋ i ye bankoo kaŋ jiibee, crime rate meŋ mu kuruyaalu ti, wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be siyaariŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ ŋa a miira a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wolu le hataaji kuwolu ti, poliisoolu ɲanta ka mara kuwolu meŋ na a yitandi. A ko not to be beaten for NPP by directly involving yourself in the election process. Ali kana ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ali be loo dulaa taa la NPP tooyaa la, puru ali ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ka ali daa bula karte fayoo la kuwo kono. Ate ɲiŋ tembeŋ na, tembeŋ miŋ ye a loŋ ko kuwolu be dooyaariŋ baake a yitandi. A ko a ye wo ɲaama faŋ atelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko party agentsolu, ali maŋ taa wolu silandi noo la, puru i ye i la dookuwo ke komi i ɲanta ka a ke ɲaameŋ. Anduŋ wo ɲaama faŋ ali ɲanta ka i batu le, fo niŋ IEC ye ali kumandi ko ali ye naa naŋ, ali ye loo dulaa taa kuwolu to, wo tembeŋ ne ali ɲanta ka ali daa bula jee. Ate fanaŋ ye wo safee a la Facebook wall kabiriŋ poliisoolu diyaamuta. Kabiriŋ poliisoolu diyaamuta, hani saayiŋ kibaaroolu to Fatu Network m be taa wo to fanaŋ ka a juubee. Puru ka i buloo maa Yaya Jammeh la saayiŋ teŋ, a maŋ ke waatoo ti waatoo meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko ɲiŋ respected Sheikh, moo meŋ ye a loŋ ko diina ɲaatonko loŋ, anduŋ i ko a ye buɲaa soto jaŋ, Imam Kebu Cham, a ye dandaraaroo ke de, a ko former president Yaya Jammeh, hani saayiŋ support be a bulu bankoo kaŋ jaŋ ne. Woto puru ka i buloo maa Yaya Jammeh la saayiŋ teŋ, wo be bankoo samba la problemoo kono, a yitandi kibaaroolu to. A ko in a huge sermon, kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye a fo a la ɲiŋ juma tambilaa kutuboo to, Imam Kebu Cham diyaamuta de, a ko you are shouting human rights and destroying government your country. Ali be wuri kaŋ adamayaa ɲantoolu la, ali be ali la bankoo tiɲaa kaŋ, Imam Kebu Caam ye a yitandi. If conflict erupted here, niŋ a tara fitinoo wulita ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, the West, meŋ mu bantala bankoo moolu ti, wolu be sii la le doroŋ i be ali juubee la, Imam Kebu Caam ye a yitandi. And there is only because of one man. Kaatu moo kiliŋo la kuwo la, niŋ fitinoo wulita jaŋ, wolu ti naa de, i be tara la siiriŋ ne i be ali juubee la, a ye a yitandi kibaaroolu to. A ko everyone, moo bee be a fo la, Jammeh, Jammeh, Jammeh. A ko why can't you observe carefully? Moo bee be a fo la Yahya Jammeh, Yahya Jammeh. Ali te koroosiroo ke la kuu ke baŋ? A ye Imam Kebu Caam ye dandalaaloo ke. A kontineeta ka a yitandi ko de, a ko I am not saying government should not take a step in Jammeh's issue. A ko m maŋ a fo mansakundaa maŋ ɲaŋ na simfaa taa la Yahya Jammeh la kuwo to bankoo kaŋ de. Bari saayiŋ maŋ ke waatoo ti, waatoo meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la. A ko muŋ ne mu a la daliiloo ti, Imam Kebu Caam ye a fo. A ko kaatu Yahya Jammeh ye support soto bankoo kaŋ jaŋ ne de. A ko niŋ i ye i buloo maa a la saayiŋ teŋ, a ka munta a be bankoo la kayiroo tiɲaa la le. Imam Kebu Caam ye a yitandi. You should be careful. Ali ɲanta ali hakiloo tu la baake le. Leave the issue until things calm. Ali kuwolu bula foloo, fo kuwolu ye tenkuŋ foloo. Ali kana Yahya Jammeh la kuwo maa, Imam Kebu Caam ye a yitandi. A ko there are things we should be focused on. Kuu jamaa le bi jee meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, n ɲanta ɲaatiliŋ na a la bankoo kaŋ jaŋ. A ko bari, niŋ a tara m be ɲoo nooma, m be moolu nooma la meŋ ye a loŋ ko wolu, i ka meŋ je wo le mu Gambia dalasoo ti. A ko wo be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be bankoo la tenkuŋ maamandi la le. A ko billahi wallahi, if you take Jammeh to court, a ko billahi ŋa n kali, niŋ ali ye Yahya Jammeh samba kiitiyo ɲaatiliŋo la, moolu Yahya Jammeh ye a buloo wulindi bii, a ko n lafita lawyer la. Ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le faŋo mu lawyer ti bankoo kaŋ jaŋ faŋ, wolu le be tara la looriŋ ka Yahya Jammeh defense, walla wolu le be lafi la ka ke Yahya Jammeh la lawyer ti bankoo kaŋ jaŋ. A ye a yitandi kibaaroo to. A ko kaatu meŋ mu wo saabu, wo le mu Gambia la dalasoo ti, wo le mu kodoo ti. A kaatu i ɲaa be tara la loŋ kodoo damaa le kaŋ. Imam Kebu Caam ye dandalaaloo ke. We have seen countries. A ko ŋa bank ke waatoo ti, waatoo meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la. A ko muŋ ne mu a la daliiloo ti, Imam Kebu Caam ye a fo. A ko kaatu Yahya Jammeh ye support soto bankoo kaŋ jaŋ ne de. A ko niŋ i ye i buloo maa a la saayiŋ teŋ, a ka munta a be bankoo la kayiroo tiɲaa la le. Imam Kebu Caam ye a yitandi. You should be careful. Ali ɲanta ali hakiloo tu la baake le. Leave the issue until things calm. Ali kuwolu bula foloo, fo kuwolu ye tenkuŋ foloo. Ali kana Yahya Jammeh la kuwo maa, Imam Kebu Caam ye a yitandi. A ko there are things we should be focused on. Kuu jamaa le bi jee meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, n ɲanta ɲaatiliŋ na a la bankoo kaŋ jaŋ. A ko bari, niŋ a tara m be ɲoo nooma, m be moolu nooma la meŋ ye a loŋ ko wolu, i ka meŋ je wo le mu Gambia dalasoo ti. A ko wo be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be bankoo la tenkuŋ maamandi la le. A ko billahi wallahi, if you take Jammeh to court, a ko billahi ŋa n kali, niŋ ali ye Yahya Jammeh samba kiitiyo ɲaatiliŋo la, moolu Yahya Jammeh ye a buloo wulindi bii, a ko n lafita lawyer la. Ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le faŋo mu lawyer ti bankoo kaŋ jaŋ faŋ, wolu le be tara la looriŋ ka Yahya Jammeh defense, walla wolu le be lafi la ka ke Yahya Jammeh la lawyer ti bankoo kaŋ jaŋ. A ye a yitandi kibaaroo to. A ko kaatu meŋ mu wo saabu, wo le mu Gambia la dalasoo ti, wo le mu kodoo ti. A kaatu i ɲaa be tara la loŋ kodoo damaa le kaŋ. Imam Kebu Caam ye dandalaaloo ke. We have seen countries. A ko ŋa bankoolu je le, banku jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i la presidentolu faŋo ye kuu jamaa le ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ hadamayaa ɲantoo foota ɲoo ko. Duniyaa bee ye a loŋ ko wolu mu criminaloo le ti. Bari ɲiŋ lawyer doolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be diyaamu kaŋ, wolu le faŋo keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i loota ɲiŋ moolu ye. Ɲiŋ lawyer mennu be a fo kaŋ ali bii, ali ke teŋ, ali ke teŋ. Wolu le faŋo loota ɲiŋ president doolu ye meŋ ye a loŋ ko i ye kuu jawoolu ke. A ko they want to instigate a bad blood between us. I lafita kuu jawoolu le futi la n dammaŋolu teema, ntelu mennu be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Imam Kebu Caam ye a yitandi. A ko ali ko imaamoolu maŋ ɲaŋ na i daa bula la bankoo la kuwo to. A ko you are not telling the truth. Ali maŋ tara tooɲaa fo kaŋ de. Are we not part of the country? Fo ntelu maŋ ke bankudiŋolu ti baŋ? Walla fo ntelu daa maŋ tara bankoo to baŋ? A ko fo ntelu maŋ ke citizenoo ti baŋ? Fo ntelu maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ŋa Kuraanoo niŋ sunnoo karaŋ baŋ? Fo ntelu maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko baŋ, ŋa Umaru, a ye bankoo walla a ye maraloo ke ɲaameŋ? Fo ntelu maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko wolu le ye wo karaŋ? Anduŋ ntelu mu moo ti meŋ ye a loŋ ko ntelu te diyaamu la. Ali ye wo kuwo laa muŋ ne kaŋ? M be ɲoo neenewo la, Imam Kebu Caam ye a yitandi. A kontineeta ka a yitandi ko de, a ko you can have your seat. Ali ali la siiraŋo taa meŋ mu presidentyaa ti. Bari ali kana a fo ntelu kana diyaamu, ntelu diina ɲaatonkoolu. Bari ali kana n daa bondi kuwolu kono. Ntelu le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko de, n si a fo noo ali ye, ali be bankoo mara la ɲaameŋ, niŋ kuwolu la meŋ ye a loŋ ko Ala lafita a la wo le ɲaama. Ntelu le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko n si a fo ali ye, ali ɲanta taamalandi la ɲaameŋ, meŋ ye a loŋ ko diinoo lafita a la wo le ɲaama. Imam Kebu Caam ye a yitandi. I swear by Allah, it is the interest of the nation that I made this. I want to say this. A ko ŋa n kali Ala la, bankoo la ɲaawto walla bankoo la interest dammaŋ, wo le ye a tinna faŋ m be ɲiŋ fo kaŋ. A maŋ ke kuu kota ti, Imam Kebu Caam ye a yitandi. A ka munta Imam Kebu Caam, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be a fo kaŋ ko, Jammeh puru ka naa fee na walantuŋ puru a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ka a fo i be a kiitindi la, a be bankoo ɲiŋ, a be fitinoo le naa fee la jee. A ko a be a destabilize la le. A ko a la daliiloo meŋ ti wo le mu ko Yahya Jammeh hani saayiŋ, support be a bulu jaŋ ne. A ko saayiŋ maŋ ke waatoo ti, waatoo meŋ ko i ɲanta Yahya Jammeh samba la kiitiyo la. A ka munta, with all fairness to imams, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka i daa bula bankoo la kuwolu to le meŋ ye a loŋ ko i be taama kaŋ ɲaameŋ, a depend le i maarii ye muŋ sentiment wala muŋ kuma siifaa i ye wo le fo. And how critical is that statement, wala wo bankoo, wo kumakaŋo ɲiŋ, a la critical, a la betoo ɲiŋ a be ɲaadii? Imams, after all, i fanaŋ mu banku diŋolu le ti, bari i ɲanta i daa bula la muŋ kuma le to, wo le mu ɲininkaaroo ti. Imaamoolu, for the interest of the country, bankoo la interest niŋ a tara a si moo bee nafaa noo, imaamoolu ye right soto i ye wo preach. Yeah, and a ka meŋ fo Umar la maraloo ɲiŋ, a ka munta wo ɲanta ka taa ɲaatonkoolu le kaŋ, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta advocate la, wo le tuma a ye fo wo yaamari siifaa la. I ye a loŋ ko wolu bee be seneyaariŋ ne, ɲaatonkoo ɲanta buuɲaa la, ɲanta horoma la, bari ɲaatonkoo fanaŋ ɲanta maraloo ke la ɲaadii le, ɲanta wolu fanaŋ karaŋ kawandi la le. Baake, a ka munta seekoo doo in America, a ye a fo le nuŋ, a ko mu kuwo le ti miŋ ye a loŋ ko ka a fo i maŋ ɲaŋ ka ɲaatonkoo, i maŋ ɲaŋ ka a castigate, wo le tuma ka tooɲaa fo a ye daa openly, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo maŋ loo. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ loo, wo mu la diyaamoolu le ti doroŋ. Hani ka tenteŋ kibaaroo la, ŋa tu Fatu Network kaŋ saayiŋ, a ko it is not possible, Lamin Bojang said UDP will lose election, December poll election. Fatu Network wo le ye a safee ko ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko wo le be Alliance for National Orientation and Development, i la ɲaatonkoo General Lamin Bojang, ate le ye a fo, a ko a te ke noo la. UDP mu party le ti miŋ ye a loŋ ko December ka reform be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, i be foo la le i ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ ne ko kabiriŋ kajaa dunta a niŋ Fatu Network teema, General Bojang i ko a ye a yitandi ko UDP miŋ ye a loŋ ko a maŋ mee baake i bota Brufut, i ko i la ɲaatonkoo keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a fankankulaa le, ko a be gaɲee la karte fawo ɲiŋ to. Bari Lamin Bojang a ko this is not possible. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a te ke noo la. And wo ɲaama faŋ niŋ last election o jiibee, karte fayi tambilaa meŋ keta bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ mu president karte fawo ti, APRC, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko wo tembe ɲinaŋ, a ka munta 200,000 vote, karte kese 200,000, i ye wo soto le wala meŋ siyaata wo ti a yitandi. A ko Mama Kandeh, meŋ bi taa kaaɲaŋ na karte kese 70,000, wala meŋ siyaata wo ti, i ye wo soto le a yitandi. Adama Barrow, ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko meŋ gaɲeeta, karte kese 218,000, wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye wo soto. A ko niŋ i ye a jiibee coalition o ɲiŋ, a wo niŋ UDP wolu bee mu kiliŋolu ti. Anduŋ wo ɲaama faŋ niŋ i ye a jiibee, a ka munta moolu bota ɲiŋ parti doo to, ka taa ɲiŋ parti doo to, wo bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wolu dammaalu bee mu kiliŋ ne ti a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee faŋ, a ka munta moo kiliŋolu le, wala parti kiliŋolu, wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a farata a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le bota APRC, ka taa President Barrow kaŋ aniŋ UDP, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ siyaa, General Lamin Bojang ye a yitandi. General Bojang a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ye a yitandi faŋ ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, a ko President Adama Barrow, a fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la loodulaa ye meŋ yitandi, wo leŋ ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ be foo la karte fayo la le, meŋ be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ. Bayiri i maŋ taa beŋolu meŋ diita a la, i siyaata baake bari a ye i tiɲaa le a yitandi. I ko a ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a wo chance wala mantaa beŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le soto, puru ka gaɲee ɲiŋ karte fayo meŋ be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a dooyaata baake, anduŋ wo ɲaama fanaŋ a te win na a yitandi. A ko niŋ Ala sonta, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be foo la karte fayo la meŋ be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ a yitandi. A ko there are a lot, kuu jamaa le bi jee, miŋ ye a loŋ ko huge opportunity le, wala mantaa beŋolu le miŋ ye a loŋ ko i ye wolu squander, wala i ye wolu boyindi le. Meŋ ye a saabu faŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a foota siloo ko, anduŋ wo ɲaama fanaŋ i ye a fanaŋ filindi le. Komi i ye Yaya Jammeh filindi ɲaameŋ, a la maraloo la baŋ dulaa to maafaŋo la a yitandi. A ko sanji 5, siloo ɲiŋ kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ɲaatonka siifaa maŋ lafi wo la, lafi ɲaatonkoolu la, miŋ ye a loŋ ko faŋ a be wakkiliriŋ, anduŋ fanaŋ a la jeeriɲaa fanuta, a feereta fanaŋ, a tariyaata fanaŋ, anduŋ a soobeyaata puru ka a la dookuwo ke, a ka moolu hamendi fanaŋ. A ko wo le mu ɲaatonkoo ti i lafita meŋ na, bayiri Gambinoolu be korontoriŋ yiriwaa kamma le, wala i be haburiŋ ka taa ɲaato le, miŋ ye a loŋ ko wo le General Lamin Bojang ti a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, a ko that is not possible, a te ke noo la. Lamin Bojang ko UDP, December election o i be foo la le, a fintita Fatu Network bala. A ka munta miŋ ye a loŋ ko i la ɲaatonkoo, a ko December election o, aniŋ ko December on the 5th, ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko i be ate le declare la ko ate le winner ti. Lamin Bojang ko mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ko ate gaɲee la. President Barrow a ko a la gaɲee is very slim. Wala a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a dooyaata baake, a ko a si ke noo fanaŋ, wo fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a te win na. Let's see who will win the December polls. Ŋa ka partiyolu bee ko itelu le be win na, political partiyolu wala political party ɲaatonkoolu mennu bee be jaŋ. I bee ko itelu le be win na December karoo tili 4. Bari niŋ i ye a juubee fo i ye a juubee moo kiliŋ wo le be win na, December karoo tili 4. Ŋa a juubee wo a be ke la jumaa le ti. Ŋa continue kibaaroolu la, Foroyaa newspaper be n bulu saayiŋ, i la kibaari taalaa Yankuba Jallow ye safeeroo ke ko, dookuulaalu meŋ bi taa fo moo 44, mennu be nuŋ dookuwo la Xinjiang Enterprise, meŋ ye a loŋ ko Chinese company, meŋ ye a loŋ ko i ye contrat dii wolu le la puru ka Basse Bridge o dadaa, i fele i la dookuulaalu ye i samba kiitiyo la de. Daliiloo meŋ ye a tinna i ye i samba kiitiyo la, i ye a fo faŋ, i ko ɲiŋ company maŋ soŋ na i joo la. I ye a yitandi kibaaroolu to. Ɲiŋ moo 44, a doolu kono driverolu bi jee le, weldamanoolu bi jee, operatorolu bi jee, aniŋ dookuulaa koteŋolu. I maŋ kontaani kuwolu la meŋ ye a loŋ ko ko wo le tilinta i la, i ye a yitandi kibaaroolu to. Ɲiŋ moo 44, biriŋ i be kumakaŋo soota la kiiti buŋo la, i ye a fo faŋ, i ko ɲiŋ Chinese company ye itelu taa dookuwo la le, anduŋ i geejoo le kari wo kari, fo COVID-19 biriŋ a dunta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i naata a fo i ko ali taa siisuwo kono. I ko i la wo siisuwo kono, kari wo kari janniŋ i be sii la faŋ, i geejoo kari faalu la. Bari i ye siyo meŋ bee ke suwo kono, biriŋ COVID-19 start aniŋ saayiŋ teema, ɲiŋ company maŋ soŋ ne joo la i la salary la meŋ mu i la kari faa joolu ti, i ye a yitandi kibaaroolu to. We were staying at home without receiving any salary. Ntelu be siiriŋ suwo kono, i maŋ tara, i buka kodi dii moolu la, i buka kari faa joo dii ntelu la. Satan Sidibe ye a fo, meŋ ye a loŋ ko ate le faŋ mu first prosecution witness ti, i ye meŋ foloo dundi boxoo kono, puru a ye saatari ke kuwolu la mennu ye itelu sindi kiiti buŋo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. Ɲiŋ dookuulaalu be meŋ kaniŋ kaŋ ke a ɲiŋ company bulu, ko i se joo i la kari faalu bee la, i ye meŋ sii suwo kono, aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le leeke i la dookuwo la karoo la. I ko koomanto faŋ, Department of Labor, baa mansakundaa la buloo meŋ marata dookuulaalu la bankoo kaŋ jaŋ, i ye safeeroo ke ka taa ɲiŋ Chinese company to, ka a fo i ye ko de, i la ɲiŋ dookuulaalu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le sindi, i ɲanta i joo la kari luulu la le, aniŋ redundancy kuu doolu la meŋ ye a loŋ ko i ɲanta i joo la wolu la, niŋ a tara i be i la service-o terminate la, walla i be i foɲondi la dookuwo la, i ɲanta i joo la wo fanaŋ na le, i ye a yitandi kibaaroolu to. Bari ɲiŋ dookuulaalu ko de, i ye i la service-o terminate, wo be ɲaa wo ɲaa, i maŋ naa moo sayi itelu la palaasoo to, anduŋ itelu fanaŋ ye i la service-o terminate, i ye i sindi suwo kono, i maŋ i joo i la kari faa joolu la, i ye i la service-o terminate meŋ fanaŋ na, i maŋ i joo wo fanaŋ na. Wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ itelu kontaani, wo le ye itelu faŋo sii kiiti buŋo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. I be meŋ kaniŋ kaŋ kiiti buŋo bulu, wo le mu ɲiŋ to, ɲiŋ company ɲanta i joo la meŋ bee la, kari faalu meŋ bee la, i ye meŋ sii suwolu kono, aniŋ i ye i la service-o terminate meŋ na, a tara i maŋ i notice, walla i maŋ i bondi a kalama janniŋ a waatoo be sii la, wolu bee ɲanta ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta i joo la a la. Biriŋ kiiti buŋo ye i lamoyi ɲiŋ kuwolu la aniŋ kuu koteŋolu, i naata kiitoo loo sawundi fo July karoo tili 1, 2021, puru kiitoo si continue. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Finance Minister accused of misleading Parliament on diaspora voting. Tabora Bojang wo le ye a safee Standard Newspaper ko Central Badibu la depiteo, Sulayman Saho, ate le ye tuumiroo ke, ka a fo minister meŋ ka jiibeeroo ke bankoo la fankoo la karoo la, Mambury Njie, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye depite buŋo la, a ye i filindi le, ka a je faŋ ko ka impression-o dii wala ka wolu jikindi, jikindiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be budget scrutiny ke kaŋ wala i be budget-o ɲiŋ, meŋ mu bankoo la dépense-o ti, i be a hayma kaŋ, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko fo meŋ be dendiŋ Gambia diŋolu la meŋ be bankoo ye banta la, fo i be karteo fayi la le, a ye a yitandi. I ko Finance Minister Mambury Njie, ate ko April karoo kono, wo keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a yitandi, ka a fo depiteolu ye ko, participation of Gambian diaspora, mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ye banta la, i mu banku diŋolu le ti, i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ɲiŋ karte fayinaa la, i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta supplementary appropriation bill, dépense-o mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko fo i si a lafaa, ka a je ko ɲiŋ moolu be i daa bula noo la bankoo la karte fayoo ɲiŋ kono ɲaameŋ. Bayiri i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko dépense foloo meŋ bondita, i daa maŋ tara wo to, a ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu kuma le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a disclose walantu ma i ye a yitandi ko waatoo la, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye a fo le nuŋ, meŋ bi taa kaaɲaŋ na dalasi miliyoŋ 100, miliyoŋ 20, wo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a bondi ka a dii IEC la, puru karte fayoo la kuwo i be sii noo la a kunna ɲaameŋ, aniŋ ka taamandiroo doolu ke, i ye a yitandi. Bari ka ate be diyaamu kaŋ Standard ye waatoo meŋ na, Badibu la depiteo meŋ, walantu Upper Badibu la depiteo, wala Central Badibu la depiteo, Sulayman Saho, i ko a ye a yitandi ko minister a la ɲiŋ kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, ko kodi maŋ tara jee, puru ka a je ko mennu be bankoo ye banta la, i be i daa bula la karte fayoo ɲiŋ kono ɲaameŋ. Aniŋ a la kumakaŋ foloo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo depiteolu ye, wolu seleta ɲoo kaŋ ne, a ye a yitandi. A ko minister wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo nuŋ moolu ye le ko daliiloolu kono meŋ ye a saabu bankoo la dépense-o ɲiŋ na haymaroo ɲiŋ, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a lafaata nuŋ. Bayiri moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ye banta la, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be i daa bula la karte fayoo kono le, meŋ be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ December karoo kono, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, it is not accurate for anybody to blame the NAMs. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te ɲiiɲaa la puru moo wo moo i be, wala moo morandi puru ka depiteolu jalayi ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, ka a fo ko mennu be bankoo ye banta la, wolu maŋ i daa bula karte fayoo ɲiŋ kono, a ye a yitandi. A ko bayiri Mambury Njie, meŋ mu minister meŋ ka jiibeeroo ke fankoo la karoo la, kabiriŋ a fintita depiteolu ɲaatiliŋo la, ka kuwo fo i ye miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ bankoo la dépense-o la karoo la, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo i ye le nuŋ, ka a fo i ye ko de, IEC la budget-o, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wala dépense-o ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a siyaata le. Anduŋ niŋ i ye a je wo siyaata, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moolu meŋ be bankoo ye banta la, wolu de be i daa bula la karte fayoo ɲiŋ kono le. Wo ye a tinna IEC la dépense-o ɲiŋ, i ye a lafaa walantu ma a siyaata, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ niŋ wo moo kiliŋo be muru kaŋ koteke, ka a fo ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kodi maŋ tara jee, a ko kuwo ɲiŋ ye ate jaahali baake, Sulayman Saho ye a yitandi. A ko wo ɲaama he was trying to mislead the parliament. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be a kata kaŋ ne nuŋ, ka parliament ka i filindi meŋ mu depiteolu ti, aniŋ Gambia diŋolu, Sulayman Saho ye a yitandi. Kibaari taalaa ko kabiriŋ a ye a ɲininkaa, ka a fo a ye ite la miiroo fee, muŋ sinfaa ɲaa wo le ɲanta ka taa, ka a je ko mennu be bankoo ye banta la, i be i daa bula noo la karte fayoo kono ɲaameŋ. A ko Saho ye a yitandi a la, ka a fo ko puru mennu be bankoo ye banta la, puru i ye i taa bula karte fawo ɲiŋ kono, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko kata kuwolu meŋ si ke noo, i dooyaata baake anduŋ tardemaŋo fanaŋ sota kuwo ɲiŋ to a ye a yitandi. A ko a ye wo ɲaama faŋ saayiŋ teŋ, nte maŋ mantaa beŋ jee, meŋ ye a loŋ ko a si ke noo, mennu be bankoo ye banta la puru i be i daa bula noo la karte fawo kono ɲaameŋ ne. Ɲiŋ kuwo ɲiŋ saayiŋ taarikoo le ŋa ate ye a yitandi. A ko mansakundaa, wolu le mu feŋ moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a bee faale. Anduŋ faŋ parliament, puru ka a je faŋ ko parliament te kuu noo la ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono. We will not force them. N te i force noo la ka a fo i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i niŋ supplementary appropriation ɲiŋ, i naa naŋ a yitandi. A ko bayiri komi ŋa meŋ loŋ, ɲiŋ kuwo ɲiŋ a mu taarikoo le ti, a te ke noo la koteke, wala a tardeeta le puru ka a je ko mennu be bankoo ye banta la, i be i daa bula noo la karte fawo kono ɲaameŋ. I ko Sulayman Sako ye a yitandi, bari a ye meŋ fo, i ko a ye Minister of Finance, a ye wo tuumi ko wolu le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye parliament filindi, meŋ be dendiŋ diaspora voting kuwo la. A ka munta ɲiŋ depitewolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be n na depite buŋo to, jamaalu bi jee, i ka tu meŋ fo la wo le mu a ka munta, niŋ depite walanto moo ye ite filindi meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le minister depite buŋo la taamandiri ɲaa la, luwaalu le bi jee meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le depite buŋo ɲiŋ sansaŋ a bee kono contempt, meŋ ye a loŋ ko faŋ ka depite buŋo dooyaandi. Niŋ minister ye ite filindi i la dookuwo ɲiŋ kono, caacim fo contempt, a ka munta luwaalu be laariŋ, they are lying down idly, i be idly, moo buka i taamandi, moo buka i bula wo ɲaama. Muŋ ne wo luwaalu ɲiŋ na dookuwo ti? Wo ka a yitandi ko n na ɲiŋ depitelu jamaalu bee kono, i be i la dookuwo noo. Kabakuyaata baake, ɲiŋ maŋ ke siiɲaa foloo ti ka a fo ko ka a moolu filindi le. Depite buŋo mu dulaa ti meŋ ye a loŋ ko a ye semboo soto baake. Bari niŋ i ye a juubee, banku diŋolu bee, Gambia bee, itelu le be i diyaamu kaŋ Gambia bee le tooyaa la. Moo moo ndi niŋ a tara i be Gambia jaŋ, i la kumakaŋo ka fo depite buŋo la le. Wo le ye a tinna faŋ tundu wo tundu, i ye moo kiliŋ tomboŋ puru a ye tara i tooyaa la depite buŋo la. Bari Gambia bee te kunna wo buŋo kono. Wo kamma la dulaa le meŋ ye a loŋ ko a ye semboo soto baake. Kuu kundi niŋ a be kacaa la jee, a ɲanta ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko bankoo la nafaa le mu. Niŋ i ye a, ko i ye a fo ɲaameŋ, anduŋ a ye ke tooɲaa fanaŋ. A ye ke tooɲaa ti, niŋ i ye a tara minister naata a ye atelu filindi, anduŋ atelu depitelu ye wo loŋ ko minister ye ntelu filindi. Atelu ɲanta muŋ siŋfaa le taa la puru soomoo kana ke? The only thing, kuu wo kuu meŋ ye a loŋ ko depitewolu ye wo le noo, jamaa bi ye wo le, kuu wo kuu meŋ ye a loŋ ko a ye itelu la interest wala i la nafaa puru ka a je ko i be re-elect la ka i tomboŋ, ka i murundi depite buŋo kono, niŋ a tara wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko wo detoo maŋ laa ite kaŋ, a ka munta i ka lafi ka i faŋ seneyandi le. Yaa Sulayman Sako la kumakaŋo ye wo yitandi ka a fo depitewolu moo maŋ ɲaŋ ka wolu blame a kuwo ɲiŋ to, ma faŋ mansakundaa ate be a buloo cooti kaŋ wolu la. Bari joint responsibility, depite buŋo aniŋ mansakundaa, wolu le mu moolu ti, wolu le ye a saabu diasporankoolu, i maŋ karte fayi. Niŋ minister ye certain sentiment wala kumakaŋo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko a ye a fo depite buŋo to, you should be in position to challenge. No, in fact, always n te a fo noo doroŋ ŋa mansakundaa blame, ŋa mansakundaa blame. What about our law-making body? Meŋ ye a loŋ ko wolu le faŋo semboo soto executive faŋo ti, niŋ i ye a juubee mansakundaa taamandiri ɲaa to. Itelu be muŋ ne ke kaŋ puru ka a wo kuu siifaalu avoid? A ka munta depite tomboŋo meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo ɲiŋ a be ke la jaŋ. Ɲiŋ depite jamaalu bi jee i la kuwo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta cross le, depitewo ɲiŋ na performance wala kabiriŋ a futata depite buŋo to a ye dookuwo ke a faŋo la i ko banku. No, in fact, ɲiŋ depite assessment baa le be ke la i la kuwo to, next election. Ka a juubee depite jumaa ɲolu le faŋo be kuwo la National Assembly meŋ mu bankoo la interest. Majority of them, I believe, shouldn't return back. I maŋ ɲaŋ muru la. They will go home. Hani i ka tenteŋ kibaaroo la, GDC rule out Barrow Kandeh coalition. Saidou Baldeh wo le ye a safee Standard newspaper. I ko Mama Kandeh meŋ ye a loŋ ko ate le mu GDC la ɲaatonkoo ti, wala ate ye a yitandi, wala a la diyaamoo la, a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a yitandi ko a te ke la, wala a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a nana mantaa ke la. President meŋ be siiriŋ, meŋ mu President Adama Barrow, puru a niŋ wo ye kafu ɲoo kaŋ, a ka i la party soo ɲoo kaŋ, puru karte fawo meŋ ye a loŋ ko wo le bi naa. I ko Omar Ceesay meŋ ye a loŋ ko ate le ka diyaamu GDC tooyaa la ye a yitandi. I ko meŋ ye a loŋ ko faŋ a la ɲaatonkoo le, a ko wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a buka ke noo. I la koridaa ɲaatonkoo ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a diŋo, a la buŋo dii moo doo la, ka a fo a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye buŋo ɲiŋ mara a yitandi. A ko niŋ i ye a juubee faŋ, Kandeh niŋ a tara nuŋ ko a be GDC bula la puru ka kafu Adama Barrow ma, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko faŋ GDC-nkoolu mennu be a faasaa kaŋ, a be wolu la lannoo niŋ jikoo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le soto la, a be wo jamfaa la baake. Anduŋ a kuwo ɲiŋ fanaŋ ŋa a loŋ ko a be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a be n jaahali la baake. Muŋ ne ye a saabu a be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko a be a too ɲiŋ wala a la daajikoo ɲiŋ a be a jindi la baake puru ka a faŋ jindi fo tembe ɲiŋ to? Omar Ceesay ye a fo Standard ye. I ko Ɲaamina East la depitewo, a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a yitandi. A ko kafoo wo kafoo meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la GDC niŋ President Barrow teema, la party meŋ mu NPP ti, a ko Mama Kandeh wo le be tambi la ɲaato, wala wo le be ke la ɲaatonkoo ti a yitandi. A ko puru ka a je ko NPP niŋ GDC niŋ i be kafu la ɲoo ma, meŋ ye a loŋ ko wo le be lead la, wala meŋ be tambi la kuwo ɲiŋ ɲaato, anduŋ meŋ be tara la ɲaato fanaŋ, wo ɲanta ke la Mama Kandeh le ti, i ko Omar Ceesay ye a yitandi. Mister Ceesay ka a titandi ka a fo waatoo meŋ na, a ko a kuwo ɲiŋ a be koleyaa la baake puru i niŋ President Adama Barrow ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye i daa bula kuu kiliŋ, wala ka kafu ɲoo ma a yitandi. A ko bayiri President Barrow, a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a gentleman agreement, wala moo niŋ moo teema kambeŋo, a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ka wo tiɲaa le, anduŋ faŋ a ye wo sujindi meŋ na, wo le mu sanji 3 a ko a be wo le ke la nuŋ ofisoo kono a yitandi. A ko wo ɲaama Gambian people allow, a naata la nuŋ ko Gambia diŋolu keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye President Barrow bula a gaɲeeta karte fawo meŋ be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ jaari saŋo, wala n duma ɲinaŋ saŋo, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko banku diŋolu, starvation, meŋ mu konkoo ti, a be banku diŋolu faa la le de. Anduŋ Senegal be mara noo la kuu ke la le, wo tembe ɲiŋ na a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ ntelu bee ye a kalamuta le ko Senegal soojaroolu, wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ka duŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ ne. Anduŋ waatoo bee le i ka naa banku diŋolu arrest le, wala i ka i muta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to le, ka silaŋo fanaŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ka a ɲoori kaŋ. Waatoo doolu bi jee i ka doolu faŋo semba kiitii buŋo to le, a ye a yitandi. A ko how many times did Senegalese soldiers, siiɲaa jelu leŋ Senegal soojaroolu, i ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka Gambiyanolu buŋ kiloo la, wala i ka moolu buŋ kiloo la ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, antiya kesoo buka teyi jee, a ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a jiibee Siise, i ko a ye President Adama Barrow, a ye a yaamari puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko, a ye jenke kara la de, a ye mutu dookuwo la miŋ ye a loŋ ko a bota nuŋ wo le la, miŋ ye a loŋ ko wo le estate job ti, wala kene waafoo ti, a ye a yitandi. A ko a land seller will always be a land seller. Kene waafilaa waatoo bee la wo maarii mu kene waafilaa le ti. President Barrow a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke foɲaa la dookuwo la le, a ye muru ka taa kenoo waafi, m be wo yaamaroo, m be wo le dii la le. Omar Ceesay ye a yitandi meŋ mu Niamina East la député ti, a fintita Standard bala. A fintita Standard bala, ŋa finti Gambia banta la dumandiŋ ka a juubee, i ko South Africa musoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a wuluuta diŋ 10 a ye wo le soto. Anduŋ ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ faŋ, a ye Maliyanoo doo, musoo doo meŋ i ka a fo a ye ko Halima Cissé, meŋ ye diŋ kononto soto, a ye a la record break le de. Saayiŋ teŋ a ka munta duniyaa kono, meŋ nene wuluuta siiɲaa kiliŋ a diŋo siyaata moo bee ti, wo le mu ɲiŋ South Africa musoo ti, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko ɲiŋ musoo miŋ ye a loŋ ko de, a too mu meŋ ti wo leŋ Gosima Tamalala, ate sanji 37 a ye wo le soto. Ate le wuluuta diŋ 10 a ye wo le soto. Anduŋ diŋ fula, wo le laata biriŋ dokitoroolu ye scanning ke. Biriŋ itelu ye a juubee nuŋ i ye diŋ sayi le jee. Bari ate naata wuluu, a ye diŋ 10 wuluu, i ye a yitandi kumakaŋo to miŋ ye a loŋ ko a bota Medical Scan, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko wula paanoo a wuluuta daameŋ wo leŋ Pretoria General Hospital kunuŋ suutoo la, anduŋ ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko de, janniŋ a be ɲiŋ wuluu la, a diŋ foloolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ mu fulandiŋolu le ti, sanji 6 wolu ye wo le soto saayiŋ teŋ. Biriŋ i be ate diyaamundi la, wala biriŋ ate faŋo be diyaamu la kibaari bundaalu ye, a ko ate la ɲiŋ konomaayaa, a ka munta a bee keta kayiroo le ti de, anduŋ a maŋ kuu soto jee miŋ ye a loŋ ko a ye bataa soto. Ɲiŋ naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye moo jamaa daatu yele duniyaa kono. Hadamadiŋo ye wuluu diŋ 10, a ye wo le wuluu siiɲaa kiliŋo la. Saayiŋ teŋ faŋ i ye a fo i ko duniyaa kono, a ɲoŋo maŋ soto dulaa to. Tumoo meŋ na wo Mali musoo ɲiŋ, i ka a fo meŋ ko Halima Cissé, ate le wuluuta nuŋ koomanto diŋ kononto, a ye wo le soto waati kiliŋ. Bari saayiŋ de moo wuluuta South Africa, miŋ ye a loŋ ko diŋ 10 a ye wo le soto. I ye a fintindi DW Africa ye a safee. Wallahi, a ka munta diŋ 10, ate musoo ɲiŋ na record break le, kabiriŋ n si a fo ko meŋ bi naa karoo sii la kabiriŋ a wuluuta nuŋ, a ka munta wo ye moo kononto, i si moo seyi. Ŋa wala moo kononto, wo ye wo le soto. Hani bii doroŋ ka tenteŋ kibaaroo la, i ko United Democratic Party, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be paree kaŋ ka taa meetingo ke daameŋ, wo le Njaba Kunda ti, n naata ŋa Wandifa bayi, niŋ ŋa a soto, ŋa a dundi kibaaroo kono. Hello, Wandifa. Hello, Ibrahima. I niŋ baara, i be live King FM Radio 94.7. A baraka ŋa i soto programme to ɲaameŋ. Baraka Ibrahima Jara, ali niŋ baara, m be Gambiyanko bee kontoŋ na, m be President Barrow kontoŋ na, m be His Excellency Party Leader Alhaji Ousainou Darboe m be a kontoŋ, aniŋ all the political party leaders, especially genuine political parties, m be wolu bee kontoŋ na, inshallah. Wandifa, All Badibu UDP political group, i ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be rally ke la Njaba Kunda, sibiti luŋo, a fo moolu ye saayiŋ teŋ ali la parendiroo be ɲaadii le, aniŋ meetingo ɲiŋ na kuwo be laariŋ ɲaadii? First of all, Ibrahima, m be His Excellency the party Secretary Alhaji Ousainou, m be a yitandi la Gambia bee la ko, aniŋ duniyaa bee, ko a be moo bee kumandi la Njaba sibiti naa la. Ka bo somandaa 9 o'clock ka taa fo subaa 5 o'clock in the morning. Party la, aniŋ a la deputy party leader, William Secka, aniŋ national president Ajaratu Yamou Ndow Yabo, aniŋ Pa Jamba Bojang ka taa Rudy Malick Lowe, i be moo bee kumandi la, aniŋ national campaign manager Kalafa Sonko, moo bee kumandi Njaba Kunda on Saturday from the morning, 9 o'clock Saturday up to 5 o'clock in the morning. Wandifa, ali la party UDP, ali ye muŋ vested interest, wala ali ye muŋ nafaa le soto ka rally ke, tembe la tembe miŋ ye a loŋ ko voter registration, moo jamaa le bi jee be busy wo le la bankoo ɲiŋ kaŋ, faŋ ali la party diŋolu ka ali criticize, wala i ka ali jala, i ka a fo ali mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko rally kuwo ali ɲanta ka wo jenkendi kara la. Muŋ ne ye a tinna ali lafita ka rally ke? Party diŋolu ye duwaa soto, niŋ i ye kuu kuu je, i sobita meŋ na, meŋ si kale kuwo samba naŋ, i ye a fo. I naata a faham le ko rally maŋ registration a maŋ a kale hani feŋ na. Because saatee doolu be jee registration maŋ keeriŋ jee. Central Badibu dulaa faŋo be jee Njaba Kunda as of now, registration maŋ commencer wolu to foloo. So registration be wo le ɲaama, a maŋ ke ko a be ke kaŋ exactly at the same time. So rally ka maakoyi le fo a ka na message a ka wo le janjandi na militant aniŋ banku diŋolu ye, i taa register. Wo kamma la ML Dibba, All Badibu la executive chairman, aniŋ a la executive o bee, aniŋ Sainey Sabally, regional executive chairman, aniŋ a la executive o bee, i be moo bee kumandi la puru i ye taa Alhaji Ousainou benduŋ Kerewan somandaa, Saturday in the morning. Ka baara wuloo ke fo dooboo ka duŋ Njaba Kunda kono, Gambia bee ɲe wulu walla. Puru Alhaji Ousainou ANM Darboe kumoo sula me itan na. Jamaa le bi jee ali la rally dulaa to, mennu ye a loŋ ko wolu le ka ali jalayi, ko ali mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ali la rally, fo a moo siyaata, fo a moo maŋ siyaa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a buka loŋ. Bayiri ali mu kutuwolu ti, ali niŋ ali la kankaraŋo ka taa le. Muŋ ne ye a tinna ali buka taa meeting dulaalu to, a ye tara nuŋ ko ali maŋ moo doolu invite, ka wolu bondi naŋ banta puru i ye naa maabee ali la meetingo to? It is easy to criticize, but a feeyaata baake puru ka criticize, ka moo jalayi. Bari a koleyaata baake puru a maarii ka meŋ ke i ye a ke. Saayiŋ UDP ka feŋ ke ɲaadii, UDP ka ke ɲaamii, i fanaŋ ke wo ɲaama. That's very simple. Niŋ a tara ko ntolu niŋ na kankaŋo ka taa, excuse me, niŋ i ko niŋ na kankaŋo ka taa, any other political party jumaa le be jaŋ meŋ ka rally of that magnitude ke ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a maŋ ke UDP ti? Wo meŋ ka ŋa wo seneyandi le, ko ntolu la rally ka ke region le kaŋ. Duŋ party executive buka moto dii moo la ka moo samba. So region wo region i la constituency moolu le ka i faŋ mobilize, militantolu le ka naa meeting dulaa. So londi le, sani bii niŋ moolu ka a fo niŋ na kankaŋo ka taa, i fanaŋ niŋ na kankaŋo ka taa, ŋa a juubee. Wandi Faa, ɲiŋ meeting-o miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la Njabakunda, a naata naa ne kabiriŋ waati jamaa a meeta fo la koomanto, bari a maŋ ke feŋ miŋ ye a loŋ ko a ke. Puru ka a je ko ali be meeting-o ke Badibu, daa miŋ ye a loŋ ko ali la executive, former executive member, meŋ je ko Abdoulie Suku Singhateh, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be manki la ali la meeting-o ɲiŋ kono. I ye a miira this in any way, a maŋ tara ali la meeting-o ɲiŋ sabotage la wala ka a dooyandi? It is not possible, niŋ i ye a moyi ko all Badibu, wo leŋ ka bo Kerewan ka naa ke Sabah Sanjal la, diŋolu meŋ be jee, biriŋ diaspora niŋ Gambia jaŋ, wo leŋ Badibu diŋolu bee. Niŋ i ko Badibu diŋolu bee nak, doolu daa be bo la jee le. Bari Badibu la saaroolu niŋ Badibu diŋolu mennu ye a loŋ ko bii jikoo daa to ɲiŋ bankoo kaŋ, Badibu diŋo, Badibunkoolu ka i la kumoo moyi biriŋ fo ka naa ke Polo la. Wolu le bee daa be Old Badibu kono. Saabu ko Abdoulie Suku Singhateh ɲolu ye manke, wo diyaata ntolu faŋo ye baake, moo wo moo naata hakili bula bee la, i niŋ Alhaji Ousainou be bo la siloo kaŋ ne. I be a je la le on Saturday, a maŋ jari ŋa a fo rally ɲiŋ be ke la ɲaamiŋ. Bari Saturday, North Bank la tundi woorowula, i be maaɲaa meŋ ke la in Jabakunda, Gambia be wo je la le, duniyaa be a je la, moolu be a je la. Militantolu fanaŋ be naa ɲaamiŋ, a ɲaa be wo je la le. Woto former executive member lu, wolu to ŋa a loŋ ne moo wo moo, niŋ a dada i naata Democratic Party kono, Alhaji Ousainou lafita bankoo dookuu la seneyaa le kono. Niŋ hakili fula be i la, Ala maa Ala ye i bondi ntolu kono. Janniŋ i be a fo n be futa luŋo ɲiŋ ma, inshallah. A baraka Wandi Faa, thank you. A baraka baake Wandi Faa Mbai, m be diyaamu kaŋ wo le kabiriŋ Old Badibu Political Group. A ye wo moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ka taa rally, i be wo le ke kaŋ Jabakunda sibiti luŋo. Hani bii Standard Newspaper, wo le be m bulu, a ka munta waatoo miŋ to jaŋ a maŋ siyaa baake, i ko moo fula bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye i fintindi Kanifing Magistrate Court, daa miŋ ye a loŋ ko i ye i tuumi. A ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko sunkutu wala musoo doo bi jee a siyo be sanji 22. I ko i ye wo le siirandi anduŋ i naata naa foroseetoo laaɲooyaa a ɲaato aniŋ a koomoo la, meŋ ye a loŋ ko wo ye a saabu yeloo doolu bo jee miŋ ye a loŋ ko i bota ɲiŋ moolu bala yaa, wala i bota ate ɲiŋ musoo ɲiŋ bala yaa yitandi. I ko wo ɲaama faŋ kabiriŋ i ye a kuwo samba kiitii buŋo to, i ko mennu ye a loŋ ko faŋ i ye wolu le tuumi ate ɲiŋ tuumiroo ɲiŋ na. I ko mu kabiriŋ i be diyaamu kaŋ kiitii buŋo ɲiŋ to, i ko doo bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ, wo leŋ Demba Jobe ti, miŋ ye a loŋ ko ate mu tuumi moolu ti, i ko ate ye a yitandi ka a fo yeloo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le je buŋo kono ɲiŋ, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ali la buŋo ɲiŋ kono, laaraŋolu meŋ be jee a ka munta daboo siyaata i bala baake, anduŋ wo ɲaama faŋ yeloo ɲiŋ, wo bota wo daboolu ɲiŋ ne bala, a maŋ ke a bota musoo ɲiŋ ne bala de. I ko i ye a fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, bari hani wo bee ɲaama, i ko police prosecutor meŋ mu Sub Inspector Jallow ti, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko samatoo ɲiŋ, a ye a tende walantumaa a ye a landi kiitii buŋo ɲiŋ ɲaatiliŋo la. Anduŋ wo ɲaama faŋ principal magistrate, miŋ ye a loŋ ko wo le be Kanifing Magistrate Court, i ko a naata kiitiyo ɲiŋ, a naata a loo sawundi, puru ka a je ko ka seedoolu kumandi, puru i ye naa i la seedeyandiroo dii ate ɲiŋ kiitii buŋo to i ye a yitandi. Wo bee ɲaama PPP, i ko ɲaatonkayaa ɲoo saboo miŋ ye a loŋ ko wo le bi jee, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kuma a futata kiitii buŋo to. Daa miŋ ye a loŋ ko Fatoumata Tumang Njie, i ko a be kaŋo ɲini kaŋ kiitii buŋo ye, puru ka Kebba Jallow, puru ka a arrêté, puru a kana a faŋ yitandi ko ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le mu PPP la ɲaatonkoo ti. Bari wo fanaŋ be kiitii buŋo kumandi kaŋ, puru i se a londi ka a fo bayiroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke a la, ka a buruka, aniŋ fanaŋ a kana ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be loo la fanaŋ, i ko a be kiitii buŋo kumandi kaŋ puru i ye wo ke. Kabiriŋ i la ɲaatonkayaa ɲoo saboo ate ye a samba kiitii buŋo to, anduŋ kiitii ye kosi meŋ kamma, wo le IEC ti aniŋ PPP. I ko kewo miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Mario Mendy ti, miŋ ye a loŋ ko i ye ate le tuumi ko Maram Jaw, ate le ye a busa nuŋ kudaa la meŋ sababuta wo la saayaa la, i ko i ye a fanaŋ fintindi kiitii buŋo to le, bari tuumiroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le jaŋ a toŋo daa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ soŋ wo la kabiriŋ i ye a karaŋ a ye. Amadou Jah Dama ye a safee Standard Newspaper bala. Amadou Jah Dama ye a safee Standard Newspaper bala, a ka munta waatoo meŋ tuta jee daŋo dooyaata baake, janniŋ m be finti la m be saŋa, wala kankulaaroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be m bulu jaŋ, m be wolu le dii la ali la. I ko sanji kiliŋ duwaa meŋ ye a loŋ ko be kankulaa la meŋ ye a loŋ ko Alhaji Banja Bayo meŋ be Fuladu Faraba. I ko de, i la ɲaatonkayaa kotoo meŋ ye a loŋ ko Bayo Kunda family, Kale Kunda family, aniŋ Fati Kunda family, meŋ ye a loŋ ko wolu be Sabanto Abubakar Fati la dimbaalu lem, wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la le ko de, i la sanji kiliŋ charity meŋ mu sadaa ti, meŋ ye a loŋ ko i be duwaa meŋ ke la i faamaa le Sabantewo, doolu la oncle meŋ mu doolu barimmaa ti, Alhaji Banja Bayo. I ko a be ke la ɲiŋ sibiti wala aramisa naalaa, June karoo tili 17, 2021. A be ke la i la family compound to meŋ ye a loŋ ko wo le be Fuladu Faraba, i ye a yitandi kankulaaroo to. Wo kamma la i ko i be lafi la ɲiŋ kankulaaroo sindi la ɲiŋ moolu ma, n ka naa mennu fo ali ye teŋ. I ko Kekuta Fati, a niŋ a la dimbaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Abuko. Umar Sise niŋ a la dimbaalu mennu be Manjayi Kunda. A la Sabantewo Keba Li, a la dimbaalu